Fuat Bey. Canım, bayağı iyi durumdasınız. Bir de doğru ayakkabıyı bulmuşsunuz bence. Size ne bizim aile meselelerimizden? Siz hangi sıfatla ödüyorsunuz benim ailemin borcunu? Sizin nezaket diye bir şeyden haberiniz var mı? Tamam, minnet beklemiyorum ama en azından bir teşekkür hak ettiğimi düşünüyorum. Ne teşekkür bekliyorsunuz? Ne teşekkürü? Ben bilmiyor muyum sizin niyetinizi? Siz resmen bana hakaret ediyorsunuz. Sadaka veriyorsunuz. Ece Hanım, sevinmemiş gibi yapmayın. Buraya geliş sebebinizin para olduğunu biliyorum. Parayı buldunuz, bitti. Sizden tek kuruş bile istemiyorum. Fuat Bey, ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Isparta'ya ailenizin borcunu kapatmak için geldiniz. Borç falan kalmadı. Uzatmayın. Dokunmayın bana. Kimseye borcunuz yok. Evinizi kurtardım. Artık buradan defolup gidebilirsiniz. İtalya'ya geri dönün. Emin olun bu sözlerimden. Benden o kadar kolay kurtulamayacaksınız. Paranızı size kuruşu kuruşuna ödeyeceğim. Ben dilenci değilim Fuat Bey. İşte bundan emin değilim. Şimdi izin verirseniz odama çıkacağım. Beni bir daha rahatsız etmeyin. Dünyanın çivisi çıktı. Ya dünkü çocuk koy cebine bıçağı. Ondan sonra gel dünyanın en has adamını bıçakla. Yani olacak şey mi bu? Ya kimseye güven kalmadı dünyada. Halbuki toprağı bir tanısa, bir konuşsa, muhabbet etse boynuna sarılacak. Al. Ya muhabbet bitti, düşmanlık başladı. Zalim bunlar doktorum. Sevenler üzülür mü? Yar yarın ne eder diye düşünen yok ki. Yavrum işte aldık yanımıza sepetimizi içine koyduk. Ne kadar krem, ilaç varsa her şeyler yanımızda. Hem şifa vereceğiz hem moral vereceğiz gari. Ana, Gonca yengem de orada ya. Barışırlar mı sence? Barışsınlar çünkü ya. Ha bugün ha yarın ne zaman olursa olsun bilin ki illaki billaki barışacaklar. Neden? Onların aşkı o kadar büyük ki aralarına giren o yılanlar, çıyanlar var ya onların alayı kendi karanlık inlerine geri dönecekler. Gör bak kaç verecekler. Sen koynunu ferah tut yavrum. Bu hep böyle olmuştur kuzum. Kraliçem ben de gönlümü ferah tutayım mı ne dersin? Bana bak Seyfi, senin bir höst zamanın geldi değil mi? Höst. Dünyanın bütün karalarını dolaştım. Okyanuslarında yüzdüm, dağlarına çıktım, mağaralarına indim. Her yeri gezdim. Pigmelerden Masailere kadar kabile kabile dolaştım. Kimse senin gibi güzel höst diyemiyor. Ben karar verdim. Bu Fuat Demirci'nin parasını kuruşu kuruşuna ödeyeceğim. Ne? Ne? Ne diyorsun kızım sen ya? Adam sen hiçbir şey söylemeden tüm borcu kapatmak için sana para veriyor ve sen elinin tersiyle itiyor musun? Alo? Kimse var mı? Alo? İyi misin sen? 5 kuruş paramız yok be. Açlıktan nefesimiz kokuyor. Alo? Deniz, adam bana defol İtalya'ya git diyor. Evet. Defolup gidelim zaten İtalya'ya. Ne işimiz varsa burada. Ne bakıyorsunuz? Ayı mı oynatıyoruz burada? Kardeşimle özel bir şey konuşuyorum. Dönün önünüze. Rezil etme beni. Deniz diyorum. Bu adam benim iyiliğimi düşündüğü için vermiyor bu parayı. Toprak benden ayrılsın, Gonca ile evlensin diye yapıyor. Sana ne? Sana ne? Evlensinler. Sana ne? Aşık mısın sen Toprak'a? Hem sen niye evlenecektin ki Toprak'la? Hı? Adam her şeyi çözüyor işte. Sana ne? Deniz, ben o adamın bir kuruşunu bile almam. Ya anlamıyorsun, yüzü gözümün önüne gelince içim nefret dalgasıyla doluyor.
Ne? Ne bakıyorsun böyle? Beni sinir etme, al o bakışların üstümden. Büyük aşklar tarihine baksana sen. Hepsi nefretle başlar. Romeo ve Juliet'in aileleri birbirinden nefret ediyor diye birbirlerine aşık oldular. Ya da zen felsefesi. Hani her şey zıttını doğurur falan. Alo, onu da mı hiç duymadın? Sen bu Fuat'a aşık oluyorsun. Saçma sapan konuşma. Ne aşkı be? Sen neden ayrıldın topraktan? Hı? Isparta'da sürünemem diye değil mi? Şimdi şu yaptığına bak ya. Keşke beynini de getirseydin İtalya'dan. Bana bak, bozma benim asabımı. Benim kararım kesin. Sen dünyanın en süzük insanısın Ece kardeş. Tam sana göre bir adam çıkmış karşına sonunda. O toprak gibi gübreydi, çapaydı diye gezmiyor etrafta. Ya da seni mandıraya götürüp hadi inek sütü sağalım aşkım demiyor. Ya da seni traktöre, minibüse götürüp halaya tutmuyor. Jilet gibi adam. Karun kadar da zengin. 4 nala adama koşacağına boş yapıyorsun ya. Hadi gel. Şunu ben. Tamam. Tamam. Gayret. Tamam. Dur yavaş. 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 Allah'ım sen bize yardım et. Allah'ım sen bize yardım et. Tamam. Tamam. Az kaldı. Tamam. Tamam az kaldı. Aman toprak. Toprak. Adamı nasıl? Ne oldu? Nerede kalmışım ya? Yavrum ne oldu? Ateş düşmüyor. Bu havale geçiriyor bu oğlan. Çabuk içeri götürün. Çabuk düşürmemiz lazım bu ateşi. Kızım sepeti ver. Kaldım. Ah yavrum. Ah yavrum. Yemek hazır. Zeyno? Hadi soğumasın. Pilav yer misin? Yes. Arzu, Arda, ne işin var burada? ya ben olayları yeni öğrendim. Abim iyiymiş çok şükür de seni aradım açmadın. Ben de seni çok merak ettim. Ben iyiyim. Ben bir içeri geçeyim. Arda, neden aramıyorsun? Ya o Yılmaz denen herif telefonumu gasp etti. Dolayısıyla Eline ne oldu? iyiyim bir şey değil. Çok mühim bir şey yok. Bunu da mı o Yılmaz denen adam yaptı? Bu nasıl bir psikopat ben anlamadım ki. Böyle bir herif işte. Umarım yakalanır en yakın zamanda. Arda. Aklımdan çıkmıyorsun. Yani aramayayım, sormayayım, görmeyeyim diyorum ama... yapamıyorum. Arzu. Biliyorum. Benden sıkılıyorsun. Beni görmek istemiyorsun. Ben bunların hepsini biliyorum. Ama ne yapayım tutamıyorum kendimi. Lütfen affet beni. Bak ilacını verdik. Pansumanı da değiştirdik değil mi kızım? Evet. Ateşin düşmesini bekleyeceğiz. Hani baktık ki düşmüyor. O zaman ambulans çağıracağız kızım. Ne edeceğiz gari? Yapılacak bir şey yok evet. Bir baksana bir düştü gibi sanki. Bakayım bir. Aa.
Hamdü senalar olsun sana Rabbim. Şükürler olsun. Ay hadi atlattık inşallah. Dünyanın en has adamı böyle kolay pes eder mi? Etmeyecek tabii. İyileşecek. Ya ameliyattan sonra hemen hastaneden kaçtı Fatma'nın. Allah aşkına şunu bir kulağından çeksene lütfen. Çekeceksin gari de. Ali. Toprağım. Ali. Buradayım toprağım ha. Ali görüyorsun değil mi? Beni savunmasız bulunca nasıl da şikayet ediyor beni Ali. Ya ne kadar güzel didişiyorlar değil mi? Ay maşallah. Maşallah siz böyle didişin ayrı düşmeyin de. Vallahi görüyor musun yenge? Toprağımın gözü senden başkasını görmüyor ki. Ne demişler kızım? Aşkın gözü kördür. Hoşça kal Arda. Ya ben aslında seni bırakırdım ama Zeynep evde yalnız, bir de durumları biliyorsun. Yo. Gerek yok. Taksi bekliyor zaten. Gel geçireyim seni o zaman. Hoşça kal. Kendine iyi bak, olur mu? Gonca'ya olan aşkından şehir değiştir, peşinden git. Arzu'yla flört et. Zeynep zaten cepte, derdini dinlesin, kahrını çeksin. Oldu. Zeynep, ben Arzu'yla flört etmiyorum. Bari şu kızın duygularıyla oynama. Afiyet olsun. Alo Nurbanu abla. Abim iyi mi? Bu kardeşi işte abi. Abisine gidiyor olabilir diyorsun yani. Evet. Şimdi nereye abla? Ben size tarif edeceğim. Arzu geliyor. O da Canan Hanım gibi her şey senin yüzünden oldu diyecek. Bağıracak, çağıracak. Ama haklı, biliyor musun? Bir şey diyemeyeceğim. Gonca, bunların hiçbiri senin suçun değil, biliyorsun değil mi? Ben toprağa iyi gelmiyorum. Toprak'la birlikte olmamak için sürekli mazeretler uydurduğunun farkındasın değil mi? Bak, 40 derece ateşle hastaneden kaçıyor. Seni korumaya çalışıyor. Ölümlerden dönüyor. Bence bunu ona yapma. Kendine de yapma. İyisin değil mi? Ha? İyiyim Ali'cim. Üzülme artık. Gözünü seveyim. Ececiğim ne ya? Vallahi ben artık korkuyorum toprağım ya. Bitir artık şu oyunu ya. Ali, hiç kimseye bir şey söylemedin değil mi? Söylemedim ama böyle içimde zor tutuyorum. Yengeme gidip diyeceğim ki toprağım seni çok seviyor. Sana ders vermek için bunları yapıyor diye böyle masanın sandalyesinin üstüne çıkıp böyle bas bas bağıracağım ha. Hayır Ali, hiç kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin. Sus. Ya toprağım ben sizi Gonca yengemle mutlu görmek istiyorum ya. Bu ne küslük? Benim çocuklarım olacak. Ben onlara Gonca ile Toprak ismini vereceğim. Ya de git Gonca yengeme de ki benim Ece ile bir işim yok de. Ben bu oyunu bozarım ha. Ali. Hangi oyunu bozuyorsun Ali? Ne oldu boz? Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Ne diyorsun aşkım? Bitsin diyorum, yetti diyorum bu maskeli balı diyorum. Ali ne diyorsun sen abi? Ne diyorsun aşkım? Hadi. Ben artık
Tutamıyorum şimdi toprağım ya. Söyleyeceğim ya. Neyi söylüyorsun acaba? Ay söyle hadi. Yani diyorum... Ya toprağım bu nasıl bir menfur saldırıdır ya? Sana bunu yapanların yanına ben bunların kor muyum? Ben onların burnundan fitir fitir getirmez miyim? Ben bu oyunu bozmaz mıyım lan? Boz be Ali. Diyorum. Boz Halim boz. Fatma Ana doktor neredeler? Ya onlar dışarıda bu iksir mi ne yapıyorlar ya... ...böyle odun ateşinde daha mı etkili oluyormuş ne? Onu demliyorlar. Ne bakıyorsun lan sen öyle? Dönsene sen önüne. Nasıl bakmam kraliçem, nasıl bakmam? Önüme dönsem ne olur? Ateşin ışığı senin yanında sönük kalıyor. Ah, niye ordu şimdi kraliçem ya? Bir şöyle bir depeni dürteyim ki değil mi? Belki de beynine kan gider. Şöyle bir aklın başına gelir diye. Ne edeceğim seninle? Ne mi edeceksin? Bir buradan öpeceksin, bir de buradan öpeceksin. Oh! Vur kraliçem, vur ya. Vurunca güller açıyor. Tövbe tövbe. Le uzat hele sen şunu. Tamam. Ama sen elini yakarsın falan da. Aman senin elin yanmasın kraliçem. Ya bırak sen de vallahi az değilsin. Dur şunlarından da acık koyalım da koy, içine. Heh. Dur şu sarılardan da alalım azıcık. Heh. Ama şifa olsun yavruma, şifa olsun. Mis gibi kokuyor. Kokar ya. Hadi bakalım. Hadi gel götürelim. Götürelim. Oy. Kalanı sonra ben içerim. İçersin. Yürü. İyileştin artık. Yüzüne renk gelmeye başladı değil mi? Sayenizde vallahi. Gittikçe de kızarıyorsun. Hatta morarmaya başlıyorsun. Açsana Ececiğini. Hadi aç. Ben sonra konuşurum Ececiğimle. Evet. Gel ana gel. Dünyanın en has adamı. Kraliçem bunu sana şifa olsun diye yaptı. Dünyanın bütün şifacılarını dolaştım. Böyle bir şey görmedim. Ya vallahi sağ olun, var olun. Sayenizde her şey baş tacısınız. Ya ben artık eve gitmek istiyorum. Şu Yılmaz mıdır nedir ne karın ağrısıysa artık bir şey yapacağı yok zaten. Saçmalamaz mısın Gonca? Bu kim? Arzu gelecekti ama. Yine de belli olmaz. Hop. Sen kıpırdama, sen kıpırdama. Gelenleri ben karşılarım. Gerekirse ninjutsu ya da aikido yaparım. Onları alt üst ederim. Hayt. Taş yok mu lan taş? Taş. Lan Hoş geldin. Gelin yabancı değilmiş, gelin. Arzu'ymuş be. Arzuymuş ya. Canım. İyi misin sen? Ben iyiyim, sen? Yani ben de iyiyim, biraz korktum ama. Ya işte öyle bir karşılama komitesi. Hadi. Kaç kişi kalıyorlar lan bunlar? Ordu gibi. Abi bilmiyorum da bunlar bize hacamat eder. Konuşma lan. Tırsak. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Yürü. Evet, söyleyin bakalım ne söyleyeceksiniz. Dinliyorum. Sen bizi paranla satın alabileceğini mi zannettin Adnan Efendi? Ha? Ya sen 2 gün önce şirketteki bütün hisselerini bana satmadın mı? Öyle mi? Ha, doğru. Al o zaman.
Bütün para burada. İptal ediyorum anlaşmayı. Vay. Siz şov yapmaya geldiniz yani. Bana bak. Atabeylerin fabrikasını sen ancak rüyanda görürsün ha. Vallahi cesaretinizden etkilenmedim diyemeyeceğim. Ayrıca Halil Bey hakkında çıkan haberlerden sonra sizi böyle yan yana görmek takdire şayan. Öyle mi? Ama ve lakin kredi borçlarınız yüzünden fabrikanıza, evinize, bütün mal varlığınıza haciz geleceğinin farkındasınız değil mi? Bana bak. Kardeşim nesin sen ya? Ha? Nesin? Müneccim misin? Hatırlı dostlar edinen biri diyebilirim. Rıfat Ağa'nın iş yaptığı bankayla ben de iş yapıyorum. Hatta müdürü çok yakın arkadaşım. Antalya'da birlikte golf oynarız. Rıfat Ağa yalvar yakar, ek mühlet almış. Yeni haber mi bu? Bilmiyor muyuz biz? Sana ne kardeşim bizim borcumuzdan? Ha sana ne? İster öderiz ister ödemeyiz. Sana ne? Doğru. Bana ne? Ayrıca Adnan Fuat Efendi, sen bundan sonra ayağına denk al. Yaptıklarını teker teker ödeyeceksin. Bana bak. Karımın sözünü dinlesen iyi edersin çünkü o ne derse çıkıyor öyle değil mi? O zaman kartlarımızı açık oynayalım. Şimdi bir, Halil Atabey. Sen hapse girene kadar ben durmayacağım. İki, Rıfat Atabey. Açlıktan sürünene kadar yine durmayacağım. Ve üç, siz Isparta'dan gidene kadar ben asla durmayacağım. Hadi bakalım. Elinden geleni ardına koyma. Hodri meydan. Peki. Siz bilirsiniz. O zaman gidebilirsiniz. Sezgin, Atabeyleri uğurla. Çekil biliyoruz biz yolu. Allah Allah. Alo, müdür bey. Nasılsınız? Kuzum biraz kederli gördüm seni. Yo abi sana üzüldüm. Arzu. Bu olanlardan dolayı çok mahcubum. Ya olur mu öyle şey Gonca abla? Senin bir suçun yokmuş ki işte. Adam manyağın tekiymiş yani. Sağ ol. Ali, He. yavrum. Bu içeride biraz yorgan döşek falan baksak. Hani bir sürü insan kalacağız ya burada. Ne gerek var ana ya? Buralara işte kıvrılır yatarak. La oğlum ben değerlendirme. Döşek bakacağız kalk yerinden. Hadi aşkım. Sen Ben de yavrum. yardım ediyorum. Hayır yavrum sen yardım etme. Kızım sen burada kal. Sen söyleşmene devam et. Zaten hep yoruldun sen bugün. Siz ikiniz düşün önüme. Sen de yürü. Ya ana burada ne yatak var, ne denklik var, ne döşek var. Biz nerede yatacağız ya? Ya bir hoş bir konuşup durmasana Ali. Biz buraya neye geldik? İçerideki Gonca yılanın toprağımı, yavrularımı bir araya getirelim diye bir fikir teatisinde bulunmaya geldik, değil mi? Ha? Ben ne düşündüm biliyor musun?
Canan. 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 Kalk. Eve hırsız girdi galiba. Ne sesler ya? Defolun gidin. Canan ne oluyor ya? Al şunu. Al şunu. Kardeşim ne yapıyorsun? Onlar benim karımın hatıraları. Bıraksana kardeşim. Rıfat Bey müdahale etmeyin lütfen. Ya bakın memur bey, ben müdür beyle görüştüm. Kendisinden ek süre istedim. Bana anlayış göstereceğini söylemişti. Lütfen rica edeceğim. Allah Adnan Fuat'ın belasını versin. Ağam arabalarımızı alıyorlar. Arabalarımız gidiyor. Yetişin koşun. Baba. Araba mı? Garajda arabalar dahil ne var ne yok çıkartıyorsunuz. Lan! Lan! Şşt! Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsunuz benim kara şimşeğime? Lan nereye götürüyorsunuz benim kara şimşeğimi? Şşt! Lan! Lan! Günaydın. Ne hareketli bir sabah değil mi? Sen ne yapıyorsun be? Dokunma benim arabama. Ya Canan Hanım, bu arabanın böyle trameri kazası falan yoktur değil mi? Ne diyorsun be? Ya sormam lazım çünkü bu arabayı kendime almak istiyorum. Açık arttırma yapıldığında sizin bütün malınızı, mülkünüzü ben alıyorum. Yabancıya gitmiyor, merak etmeyin. Halil. Ya Rıfat ağa, ne demiştim ben sana? Bitiyorsun. Şeytansın sen. Şeytan. Baba. Baba iyi misin baba? Baba ne oldu? İyi misin baba? Babam. Halil. Bak. Mehmet abimin tespihi cesedinin yanından çıktı. Baktıkça işlediğin cinayeti hatırlarsın. Gonca kızım, sizi uyandırmaya kıyamadık ya. Bunların hepsi sizin için güller deli Seyfi serpti. Gır çiçeklerini arzu toplayıp bıraktı. Pişleri gözlemeleri nurbanı yapıverdi. Ali de bol bol dua etti yengemle toprağın barışır inşallah diye. Allah size bir kader, bir sevda bahşetmiş. Kıymetini bilmemek büyük günahtır. Birbirinizin elini tutun. Bir daha da sakın ola ki bırakmayın. Hemen. Günaydın. Günaydın. Size kahvaltı hazırlamışlar. De not olarak bunu bırakmışlar.
Ses seda yok. O zırtalar gelmez bir daha. Öyle. Hadi in de bitirelim şu işi. Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Dinliyorum. Fatma analar geldi herhalde. Fatma anaların kapıyı böyle çalacak hali yok herhalde. Bir dursana burada. Dur burada dur. Toprak dur. Kal orada. Toprak. Orada kal bir dur. Geri bas.